saya Kang Usman. Saya sudah berada di tempat kata orang-orang ini kebun atau hutan, kebun kecil lah sebutannya. Ini kata banyak masyarakat sekitar mengatakan bahwa misal sini adalah tempat kebun angker dan kita akan mengadakan ajang uji nyali. Kita sudah menyiapkan pesertanya, silakan masuk. Selamat malam, Bapak siapa namanya? Nama saya Kang Ujang. Kang Ujang, apakah Anda sudah siap mengikuti ajang uji nyali ini? Insya Allah saya siap melaksanakan uji nyali ini. Di sini apa yang Anda rasakan sebelum memulai uji nyali ini? Saya sih dingin gitu ya, dingin banget dah sini, berat banget Kang. Itu saja yang Anda rasakan? Iya Kang. Ada yang lain? Oke, kalau gitu saya sudah menyiapkan satu buah lilin. Ya. Apakah Anda sudah siap? Insya Allah siap Kang. Ya, boleh dinyalakan lilinnya. Apakah Anda sudah siap? Insya Allah siap Kang. Dengarkan perintah saya. Saya akan menjelaskan apa perintah yang ada di sini. Ya. Jika Anda tidak kuat, silakan lambaikan tangan. Jika Anda masih kuat, silakan Anda memberi informasi yang ada di sekitar sini tentang hal yang tak kasat mata. Ya. Kalau gitu saya tinggal, siap? Siap Kang. Amat. Ya, akan uji nyali. Ya Kang. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jadi di sini tuh kebun-kebun gitu. Astagfirullahaladzim. Jadi kayak ada yang nyolek nih guys. Astagfirullah. Ini pohon-pohon kebun kayak kebun gitu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Ini sepi banget. Ini katanya sih ini apa nih? Kebun angker gitu, tapi nggak tahu juga ya. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Coba kita ke sana, kayaknya ada lorong seperti itu. Astagfirullah. Jadi di sini kayak ada lorong-lorong gitu guys. Saya nggak tahu ini lorong apaan. Astagfirullahaladzim, bunyi apa itu? Astagfirullahaladzim. Kayak ada suara guys di mana? Di atas guys. Astagfirullahaladzim. Masuk gila ya semua. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Kang Usman, saya udah nggak kuat Kang Usman. Kang Usman. Astagfirullahaladzim. Enggak Kang Usman. Saya udah nggak kuat Kang Usman. Tadi saya ada apa? Anda Ini mendengar apa? suara apa? Di apa namanya? Astagfirullahaladzim, di apa namanya? Di genteng. Kertak-kertak gitu, terus ada kayak barang jatuh gitu Kang Usman. Anda sudah melambaikan tangan, berarti Anda menyatakan bahwa Anda gugur. Ya Usman, nggak apa-apa Kang Usman, makasih Kang Usman. Astagfirullahaladzim. Terima kasih kepada Kang Ujang sudah memberanikan diri mengikuti adu nyali meski Anda gagal. Terima kasih, sampai jumpa.